So, deti lesson tayo itang amalem kakabsat, we are going to continue our series of lesson, Asset and Liability. Asset and Liability. So, in business, dalawa lang yan, asset or liability. The same is true with the church, asset or liability. Asset, anat meaning ti asset kakabsat? The meaning of asset, a useful or valuable thing, person, or quality. And you know, God wants to turn us to be an asset. That DJT dapat ma-realize tayo. Next, on the other hand, is liability. Liability is a person or thing that causes loss instead of profit. Iso iti gapo. Wano dayti nga banag iti rason no apay nga agpukaw tayo, wano mapukawan, instead nga datayo ket again. And Satan wants to turn us to become a liability. Iso nga datayo nga naktiapo, kadagiti respective nga local churches tayo, ti pagayatan ti apo kakabsat, through iti spirit na, kan iti adipon na, to turn us to become assets of our respective ministries. Amen? Okay. Now, on our lesson 1, ti lesson tayo kakabsat ket detoy faith and fear. Faith makes us an asset. Fear makes us a liability. In every church, God's people must be strong in their faith. In 2 Timothy chapter 1 verse number 7, 2 Timothy chapter 1:7, it says, "For God hath not given us the spirit of fear." There comes a point in our life nga agkapoy tayo. And that is why we must be reminded, we must be encouraged, ada dapat ti mang-encourage kan mang-lift up ti spirit tayo o dumamay sa atin, tapnon ti kasta kakabsat ket pumigsa iti pamati tayo. Okay? God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Now, kayat ko lang kakabsat nga ipalagip ka datayo, nga digitoy nga mensahe, mabalin nga preparasyon, nga ito ti apo ka datayo, para kadagiti umay nga aldaw, lawlawas uno bulbulan. At mabalin nga ditay lang ammo kakabsat, nga dito nga lesson ket kwa, isagsagana na tay gayam iti apo, kadagiti umay nga panubok, wano sangwon tayo nga karit iti panagbiag, kadagiti umay nga aldaw. So dinggente nga nasayaat, i-take note tayo, ngem as you listen, ket utuben tay nga anagen kakabsat, tapnon ti kasta, ket maisagana, dagiti biyag tayo, para kadigiti umay nga aldaw. Okay? Faith versus fear. Now, anyada dagiti ramen ti pamati. Anyada kakabsat, dagiti ramen, wano ingredients iti pamati. So, aday ti lima nga inak i-share kada kayo kakabsat, nga ramen iti pamati. Kung natin siguro kat pastor, kayat ko ti agbalin nga Kristiyano nga napigsa, natibker, ken nabunga, iti pamati. Ngem kasano ka di aya pastor? Anyada digiti dapat nga aramidek. Anyada digiti ramen, nga masapul adda kanyak, nga maibilang nga digitoy, ket ingredients iti pamati. Umuna ti amin kakabsat, when we talk about faith, asset Christians, number 1, they have courage. Faith is courage. Ket mabalin nga iti dayti nga lawas, wano kadigiti umay nga aldaw, kan uray pay itintay pa nagserbi iti apo, daytoy word nga courage, balunan tayo kakabsat. Itugot tayo. Now, faith, in as far as courage is concerned, in the context of courage, is the willingness
to take the risk. Anat Ilocano risk? Risgo. Wano mansango dagiti posible nga peggad. Wano delikado nga pasamak. It is the willingness to take the risk in fulfilling our duty and task as believers. When you talk about courage, ti may isa kakabsat nga dapat maawatan te nga illustration ket dagiti soldado. No mapanda makigubat, irisgoda iti biagda. Siyempre, han nga patay ti sipsap-sap sa bulan da kakabsat. No di ket mga bakda, saan da nga ipigpiggat ti biagda, tapno matay. Ngem, iti inda pan nakilaban, paset na kakabsat, iti panang sangoda, dagiti peggad, ta paset na amin deta, iti pan nakigubal, panakilaban, ken panakidangadang. Ngem gaput adda kadakwada ti courage, willing da kakabsat, nga uray na peggad, maubra dalaeng, uno maipatungpal dalaeng, day duty ken task, uno sinapataanda, iti gobyerno, kas maysa nga soldado. Kat kada tayo nga Kristiyano kakabsat, tapno agbalintay nga asset, masapol nga ti Apo, matpatauden na kada tayo, deti makungkuna nga good courage. This is called good courage. Tapnon, mailipas ken maaramid tayo, dagiti duty ken task, ngayon pakumit iti Apo kada tayo nga Kristiyano. Kala ko makanyak nga pastor, masapol nga dakanyak ti tured, tapnon maaramid ko, DJ kayat ti Apo, because adu dagiti sangwen kakabsat, nga karit kas panang fulfill ti duty. For example, in Joshua chapter 1 verse number 6, Joshua 1:6, kuna ti Apo kini Joshua kakabsat, kat basaek dito'y Ilokano, kaput at dalang ta English yan ta, screen. Kuna na dito'y, bumileg ka, ken umingel ka. Igayam Ilokano ti good courage kat ingel. Takadagitoy at tao, si kanto, ti mamang bingay iti tawiden da adaga. Ngayon sa patak kadagiti amada, nga ited ko kadakwadan. So ni Josue, uno di Joshua kakabsat, kat naatasan, uno na tudingan, nga iso iti leader, mangidaulo, nga mang bingay-bingay, titawid, deto'y daga, nga inda, papanan, deto'y makungkuna nga promised land, na ikari nga daga. He will lead them. And you know, going to that land, leading the people, ti kasapulan ni Joshua kakabsat, the requirement that Joshua needed to succeed in fulfilling his duty of leading the nation of Israel to possess the promised land is courage. So ako na ti Apo, be strong and of a good courage. That's the only requirement to fulfill our duty. Now, courage is mental or moral strength. Contrary kakabsat ang the negative, no mental or moral strength, kahit nga sa wanti negative, they alisto kakabsat nga agkapoy, agbuteng, mabigla, masaywaran, wano, maupay kakabsat. Mental or moral strength to venture. Amuyot venture. Ang ating ngipon na. Venture. Venture is a risky or daring journey or undertaking. Maysa nga napnuan peggad nga panagdalyasat wenno panagbiyahe wenno maysa nga ganwat, undertaking ganwat, wenno panggap nga napnuan iti peggad. It requires what? Anat kasapulan? To fulfill our ministry, to do our duty. What do we need? Yan. So, courage is mental or moral strength to venture, persevere. Kasla deti building project tayo ti Claveria kakabsat kat ma-appreciate tayo nga makita, jay pa nag-persevere ni Pastor John.
Awam magkatipigad kakabsat, nga sangsangon ita, ngam kadamalpas iti maysa nga stage wenno phase kaday di building project, ti question, ay kat ana mga rudon, nakalalas mo't no awam mo pintana, nakalalas no awam mo't CR na, nakalalas no awam mo't alad. Kat deti lang lawas na itay kakabsat, pampanunutan pa lang ni Pastor John Apo, kat ana man ti pagpapinta, adda nagrespond, isunti man yung shoulder ti pinta. Oh, idi ko ang kakabsat, tawa, adda man nagrespond, kat ni, mamitan kakabsat, jay tawa. Kaya itatay bigat kakabsat, ibagbaga lang ni Pastor John, no sa gidan ti Apo ta puso yo, masapol tayo di 50,000 para kadeta alad. Ay kakabsat, adda nag-respond nga dagos. May message na itay kat Pastor, I will give this amount ko na nagat eksakto kakabsat, kaday di minensyon ni Pastor John. What is that? Na, listen, kakabsat, no apay nga naturud tay latta, no man pa'y amu tayo nga dakkel ti pagkasapulan, kan hante kabailan nga mailipas, ngamin kakabsat, dayto nga kinaturod tayo, ket naibasar iti Apo. It is based on the faithfulness of God. Humanly, kakabsat, we fear. Humanly, we lack. Agkurang tayo. Ado ti awan kada tayo. Awanan tayo. But you know, this courage, dito nga turod, wano ingel nga dakada tayo, saan nga dito makuna nga foolish courage. Ti foolish courage kakabsat, nagtatapang-tapangan lang. Yun ang foolish courage. At pagkaminsan, dito foolish courage kakabsat, uray saan nga nasaya at nga banag, makuna lang nga naturod, agin malalalaki nga makuna. Oh, di ba? Malalaki ako na nagat madimot na pintas di aramiden na. Foolish courage. But, listen, deti turud nga dakada tayo is based both, we are not ignoring this, reality and the faithfulness of God. Hantay nga mabalin nga ignorant ti reality because this world is based on statistics. No agapit ka kakabsat, statistics, mano ti apit mo, kas jaymot iti value na nga kwarta. Statistics. Amen? O, Pilipinas, mano iti populasyon, statistics. Mano iti voters, no politiko kakita, ti sapsapulam kakabsat, manut voters ta barangay yo, manut voters ta church yo, manut voters yan ta pamilya yo, they jay, based on statistics. So as human, aware tayo ti statistics ti reality. Manut masapul tayo. Kasapulan tayo ti kastoy para ta pinta. Kasapulan tayo ti kastoy para ta CR. Kasapulan tayo ti kastoy para ta alad. Anapay? Kasapulan tayo ti kastoy para ta landscape. So marunong naman di kita ang kakabsat. Unay mulan na to siguro. Kasapulan tayo ti kastoy para kadeta pastoral house. Reality. Kat ko na tayo, awampay. Ngem ana, because we believe on the faithfulness of God at daturod tayo kakabsat nga mangipatpatuloy. Amen? Now, for example, ni Moses insend na deti 12 spies. 12 nga rikado. Amen. 12 nga ispya. Okay? Why? To have an idea of the reality. Kita nyo kakabsat. Amo ni Moses, nga ti Apo, ipagteng na iday, ngam apay nga baunan na pela ti 12 spy, for statistic purposes. Reality deta, practical wisdom nga makuna. Agpatakder kat balay, siyempre ag-compute ka. O, kada kay agbasat college, sumrek ka iti kurso di college, siyempre alam ti statistics ha. Agpaiso nga by faith, i-provide ti Apo. By faith, tulungan na ka ti Apo. By faith, ti Apo, ipag-ilasat na ka nga makagradwar. Ngam data circum, at least ada idea, in reality, statistics. Mayat nga ta detoy, pag-ubraak to detoy, anat future na detoy, mano iti involve nga tuition ti detoy, pagbasaak ka detoy, kasano ti magastos ko ka detoy, statistics. So Moses sent the 12 spies to have an idea of the reality. However, listen,
Idi maamuan da kakabsat, day je reality, anat na pasamak, napukaw ti turedda. Eket idi maamuan tayo, manot magasto tayo nga ta, engineer. Kada iti building project ti Claveria, 2.5 million. Manot adda kada tayo, at that moment, pledge pa lang, we had about 500,000. Pledge. Budget for the project. You know? Pero what? By faith. Alagat kastoy. Iso nga permi kakabsat nga budget ni Pastor John at anang arod. Kata, noan niya jented ti apo kat awan dapat masayang uray binting. Oo, iso nga pauna yung kabsat, makadwayo na ni Pastor John dita kabsat, mapling kang agbalmalang. Talaga nga tawtawag. Oh, takuryente, kastoy. Oh, kastoy, follow up. You know, but this 10 spies, dito isang apulo, iti makita da di sitwasyon na upay da. Ngam dito idwa, numampay nakita da di sitwasyon, ngem gapo, ta manginanama da iti kari ni Apo Diyos, na addaan da iti courage. Data kakabsat ti kayat na nga sawun ti courage. Nga makita tayo ti agda mga biyag tayo. Dagiti problema nga sangsangon tayo. Dagiti kasapulan tayo, nga agsasaruno, agsasaganad, wano saan kakabsat, katagigiddan no daduma. Ngem, hantay mapukawan kakabsat, titurod sipit, kanturod pakinakim, gaputa mo tayo nga ti Diyos, di na tayo baybayan. Our courage is based, ti source na kakabsat, kat naggapo iti presensya ti Apo, kadwa tayo ti Diyos. Amoyo, dito i-share ko, itatagathan ko na i-share, di last Sunday dito. Iso nga, kakabsat, bayan nyo ka di nga ulitak, dito nga punto. Presence of God, kadwatay ti Apo. Iso nga ko na ni Caleb, ije numero 11, kung nanadjay, no ti Apo kat adda kada tayo, kabailan tayo to ida ko na. No awan ti Apo, datayo, awan pamail tayo. Ngam ti Diyos, isu ti pangnamnamaan tayo. Presence. Not only that, ti paggapuan ti turud tayo kakabsat, anapay, dagiti kariti Apo. Oh, iti kalman, nagtestimonyo ni Brother Michael, kunana dita Australia, pakita man, Brother Michael, itayag mo ta imam. Brad, amen. Nagtestimonyo kat kunana pastor, kat napan manan nag-apply tay driving test na. Oh, naman nag-apply. Nakabimpita si testimonyo na dito kakabsat. Kat idimapan kakabsat, claim mo na DJ Mark. DJ Book of Mark nga, DJ ikararag mo, claim mo ti Apo, kat awan imposible ka na po Diyos. Claim mo na. Kat siyempre in reality, kat napadasan nan kakabsat ti saan nga pimasa, DJ mo na ngamin, isong ada, phobia na. Manerbyusan, madanagan, kalaan antisiparan na nga Apo. No kasano di mo na, baka kastoy man, deto itan. Ngam Apo, klamarag ti karim. Iturong nakadi Apo, tinapintas nga asesor ko nana. Katpudo kakabsat. Kunana, pastor ko nana, di kalman. Tinted ti Apo nga asesor kanyak, isupay ti magisuro kanyak ko nana. Turn right. Kunana, kanugat ikas din na di ima na. Turn left. Kunana, itas din na di ima na. Ay, kat sursurutan na kakabsat. Kalati arig na kakabsat, nalpas nga luton. Nalpas nga luton. At kura, di lang panagaktwal. Ngam talaga nga, dito yung asesor, ipasa na nga ipasa. Kasi kunana, Apo, kunana, nalpas na nga inaccept Kasi accept failure in advance kas pagarigan. Kunana, Apo, no jak maipasa detoy, haang nga para kanyak ti Australian kunana, baka agawidan. At kasano nga mapangkakubra, agasam ijay, no nag-drive ka nga awan lisensyam, nakadisgrasya ka, maibalod ka, agmulta ka pa iti $4,000. Oh, di, agasam deta, ag-drive ka nga awan lisensyam, kakabsat, napan, amuna di reality, amuna di dyan napasamag ti mo na nga gundaway, ngam nagtingil kakabsat, tiningil na di kariti Apo, nakapasa. Nakapasa. Oh, da lisensyanan kakabsat. Agad urayan na, uray surusuro na ti si bubukil nga Australia na kita. Da lisensyanan nga driver. And our courage is based on the power of God. So, as humans, makita tayo iti realidad. But as Christians, kitaan tayo iti Apo. The presence, the promise,
and the power of God. Faith is courage. So nga ibaga tayo, agturod ka nga mangipatungpal, dagiti dutim, mangifulfill iti dutim kas maysa nga Kristiyano. Amen? Agturod tayo kakabsat. Okay? So tandaan nyo dito nga word ha, courage. Courage. Number 2, may kadwa kakabsat, nga ramen iti pamati. No pamati ko na tayo, dito pa, iti kay papanan na, pamati. Faith is conviction. Deta. Faith is conviction. Ti kayat nga asawon kakabsat, iti conviction, it means firm belief. Natibker nga pamati. Pamati nga ana, pastor. Persuasion. Ti kaya na sa unti persuasion, convince ka kadayjay maysa nga banag. For example, no ti ammo tayo, 1 plus 1 equals 3. Kat ure ano di bagbagat at teacher mo, ay kat persuaded ka nga 1 plus 1 equals 3, 1 plus 1 equals 3 tulat ti answer mo. Na minsan, binulod mi di gijay libro ni Tita Daisy, ni Kirk, mahilig nga agbasa-basa kakabsat di gijay libro. Nabasa namot la aming nga librunan kakabsat. Namin adunan sapi nga na ulit-ulitan. Kanita kakabsat, binulod mi di encyclopedia ni Tita Daisy. May isang aldaw, kunana kan mami na. Mami kunana, may mali doon sa libro ni Lola Daisy kunana. Kita nyo kakabsat. Nakapuot ka pa iti ubing ibaga na nga wrong di encyclopedia. Kunana kat mami, may mali doon sa libro ni Lola Daisy. Ikat ko na ni mami na, bakit anak? Ano yung mali doon? Kunana kat, kasi, yung ano ba yung mali? Yung speed daw ng ostrich, anong sabi ng encyclopedia? Dapat 40 miles per hour. Pero ang nakalagay sa encyclopedia, 64. Kaya mali yung encyclopedia. Hamo mabalyar dito ang kakabsat, pamati na di jaya. Ang alam niya na speed ng ostrich, 45 miles per hour. 40, mali pa rin ako. 40 miles per hour. Ang nakalagay sa encyclopedia ni Lola Daisy, 60 miles per hour. Kaya, mali yung encyclopedia, tama siya. O, di ba? What do you call that? Conviction. Tatakakabsat, detoy. As believers, kita nyo we make decisions and choices in life based on biblical conviction. Ti basis tayo, no apay nga natangken tayo nga, haanta deti ti pudno ko nam, ipapati tayo, ngamin, ti bagibasaran tayo gagabsat, kat deti Biblia. Deti sa uti apo. Saan tayo nga bukod nga opinion? Saan nga suggestion ti sabali? Haan nga kapanunutan kakabsat, dagiti tattao. No dikat sao iti Diyos, iso nga natangken tayo nga mangipapati, haana, ti salvation kat by grace through faith, at isut ko na ta Biblia. Whosoever believeth in Him should not perish but have. So, nalakam nga ibaga nga, wrong digitoy, isursuro da, gaputa amom iti kinapudno kakabsat. Kat ni Kirk, paunay kabsat, amangak pa nga managbasbasa, kat awan lakas nga na sarsarakat ka dete, ibagak nga di libro. Uray da kayo kakabsat, adan ako ayo nga di libro nagkamalay. Nakapuot ka pa ita, nag-exam ka, kat wrong ko na ta teacher mo, ko na mamhaan, sikat wrong, sakti correct ko na. Why? You are firm on your stand when you know that you are right. That's what you call faith. So nga datay nga Baptist, firm tayo kakabsat, ititakder tayo, gaputaan mo tayo nga usto. Pag kunante nga usto, iso nga mente ko nati Biblia. Faith is conviction. Our decisions and choices in life are based on biblical conviction. Our lives are shaped by biblical standards. Tatakakabsat, talo nga banag, may panggap ka deti biblical standards or biblical principles.
Okay? Letter A, kakabsat. May panggap ti biblical principles. Look, these biblical principles guide us. Anat kayat mo nga mangi-guide tabiyag mo nga rod? Kayat mo nga rod nga ni Satanas ti mangi-guide king ka? Kayat tayo nga rod nga dagiti bukod tayo nga kapanunutan, wenno pagayatan, saan kakabsat? No diket iti sa uti apo, daytoy iti pamati tayo. Amen? Alaman, alam nyo man, dagita Bibliayo kakabsat, ori da kay ta Facebook, gaman tayo man ta Bibliayo, adamo la ta Biblia yan ta abayo, kat kuna tayo, daytoy iti pamatik. Everybody say, daytoy iti pamatik. Daytoy, sa uti apo. Amen? These biblical principles guide us. What does that mean? They chart the course. Isuda kakabsat, digiti nga prinsipyo kung sursuro ti Biblia, ket isuda iti mangiturong iti dalan tayo, ken tulungan na tayo nga agtalinaed iti apagiso nga turong ken dalan. They chart the course. Kaya na ti chart the course, no agplan-plano ka ti panagbiag, at least adda digiti sasao ti apo nga isuda kakabsat iti ikan consider mo. Mapa. Dijay mapa kakabsat. Isut GPS tayo. Amen? Napadasak iti nag-drive, dedi MUX ko kakabsat kata, hangko amot pasikot-sikot dita Manila, ngam nakadanon kamit Batangas. Agasam, nalabsam ta Manila, nakadanon kam Batangas, nga jak ammo iti sikot-sikot na, ngem sinursurot ko di GPS. Kariti dayti nga biyag, nakaadu kakabsat, nga i-feed iti social media kadigiti panunod tayo. Mabuyam, makita, mabasam, dating abanag, sabali nga rikna, ti ibati naging ka. Affection, wenno panunod, yaman iti apo, tadati sa unang, at iti preaching from the pulpit of HBBC, nga iso, iti kang kanayon kakabsat, nga mangiturong kan mangidalan, chart the course, mapa, tapnon agtalinaed tayo, iti apagiso nga dalan. With the Bible, you can never go wrong. Ibagati man namin kakabsat, with God's Word, you can never go wrong. Mamisa pa, ilan? Go. With God's Word, you can never go wrong. No sinurot mo ti sa uti apo, hangkan to mayaw awan. Makadanon kanto kadayjay plano ken panggep iti apo ti biag mo. So young and old alike, whoever you are, brethren, kakabsat, dito sa utiya po, will guide us. Dito iti conviction tayo. May ikadwa. Not only that, these principles not only guide us, but guard us. Digiti nga prinsipyo, kat isuda kakabsat timang gwardya kada tayo. Remember that whatever things in life, kita nyo kakabsat in creation, amuyo ka di nga, adda digiti makunang ano pangawag mo, predator can prey. That is always the case of living things. The cycle of living things. Predator and prey. Ti predator kakabsat, agsapsapol iti sakmalan na nga prey. The weakest link. Predator, sa pulan na di nakapsot, kat isuk kanan nata, survival of the fittest nga rod. Kat kadatay nga Kristiyano, ni Satanas isut predator ti biyag tayo. Kuna na di John 10:10, kuna ni Kristo, ti man nanakaw umay, tapno nagtakaw, mangpapatay. Kuna na the thief cometh not but for to steal, agtakaw, mangpapatay, ken mangdadael. Agasem, day tagayam kakabsat, iti pampanunutan ni Satanas ti aldaw ken rabii. Nga ti biyag mo ti pamilyam ken ti church tayo, takawan na, patayin na, dadaelen na. Ngem ni Kristo kunana, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. So, surutan tayo ti Apo. Kasano? Babaan kadagiti sa una. Isut mang gwardya kada tayo. Alad. Amen. Isu iti mangiliklik. Kada tayo kakabsat, iti pakadadaelan. Uno pakaperdyan. These principles guard us.
And finally, not only that, but these principles, letter C, gauge us. These principles gauge us. Ano ka nang sawunti gauge? Metro. Ijay mo nga ma-evaluate ka kabsat. Kat na kung ma-agdi-drive ka. Kada kayo nga padak nga muna ti ag-drive. Kat ang mumnuhan nga tay brand new day telugan tay dikit imun una nga modelo. Dua tikit kitam dita kakabsat hala di speed. Kat di dumakat di speed tikit kita na kasanok kataray na. Ha, tikitaam kakabsat di fuel gauge. Ata, mayat ti pataray tayo kakabsat kat ana, kat empty maggaya man. Di fuel gauge ibaga na, no, adapay gasolina muna awan. May ikadwa kakabsat nga kitaam, water temperature. Di temperature ti radiator. Hot and cold. Ekat, agasam kakabsat. L300 kumatalugan mo kat minansum ta 140 nga speedan. Ekat aglabos di tingan, maalarmakan. Ag-slow down nakbasitan. Ag-overheat ti lugang kon. So dating nga Kristiyano, ti panagbiag, saan nga arya-arya kang kanayon? Saan nga tira ka kang kanayon? May panggap ti stewardship tayo, ti finances, ti time tayo, schedule, appointment, invitation kan amin. Kakabsat, mas hapol nga evaluaten tayo ti biag tayo. Assessment, audit ti kasapulan tayo. Katno na dumakat nasadot tayo nga mga evaluate. Ngayon, masapol kakabsat nga evaluaten tayo ti biag tayo. Kasano? Babaan ka digiti sa utiapo. Tata kakabsat, deti mensahe nga nagmalam, akat mabalimon nga evaluaten tabiyag mo. Amen kakabsat? Hello? Kadigiti naglabas nga message tayo, nanipod tay series tayo tibigat. Deti membership. Akat alamon di jayan, kat kunam, apo, help me evaluate my status and real condition as a Christian. Evaluate mo itan. Kumusta akon iti area iti giving? Kumusta akon iti area? Adda pang evaluate am. These principles gauge us. Isut man gauge ti spiritual life tayo. No nabara tayo pelang. Gauge Ilokano. Mangrukod. Anapay? Pagrukodan. Isut pagibasaran. Kakabsad. So, listen. Asset Christians, dagiti Kristiyano, nga asset iti ministry, ken para ti Apo, are passionate for what they believe. Passionate dati sa uti Apo. Pagbiaganda, dagiti sursuro, ken adal iti sao iti Apo. So, faith is conviction. Amen? Mayat di jayang kakabsat. Paunay kan. Brought a blessing, mariknak pa'y ti permi, nga panang-empower ti Apo kanyak nga mangi-emphasize, ti kapintas na deti lesson tayo itang amalem. So anat na adal tayo, faith is courage. Kung natin kumaapo, deti biyag ngayon pabulod mo kanyak, kat Apo, kayat kong agbalinak nga asset, kayat kong nga maaramat nak nga pakaidayawam, kat Apo, ikan naktitured, nga mangaramid ken mangipatungpal, iti duty ken task nga inpakomit mo kanyak kas mesa nga Kristiyano. Kada kay ngagbasbasa, tured nga soul winning. Tured nga mangi-share ti gospel kadigiti gagayang, ken uray pay kadagiti kakabagyan. May kadwa, faith is conviction. If you do not stand for anything, you will fall for everything. Idi nga rod kuna ni Pastor Benny Abante, late bloomer akti politics kunana. Anat ka na sa unti late bloomer. Naladaw nga simrek ti politics sa 40 plus sa idi. Ngam kunana, adda nagsaysayaatan na nga late bloomer akti politics kasi before nga simrek ak iti politics, I am a pastor, kat naiparamutak ti sa utiapo, no awan siguro kunana. Dayjay nga pan nakairamot ko ti sa utiapo, baka maisway akti kaadot suliso. Kat usto deta kakabsat. Iso nga as Christian, maiparamot tayo ti conviction ti sa utiapo.
tapnon oray agbaling kanton nga career person, prosperous person, ket ti sao ti Apo, isuntulat ta ti guide ti biyag mo, isut mang guard ti biyag mo, ket iso ti panggade san tayo, no anya iti estado ken kondisyon iti pamati no spiritual life tayo. And all of God's people say, Amen. Tumakder tayo kakabsat. Ikararag na tayo ni Pastor John. Tayo kakabsat, iti panagkararag. Amen. Dear Lord, what a reality. Dagito'y Apo kat manmano nga mangagan. Kat Apo Diyos permi nga mabsug kami. Da kami, even older Christians and younger Christians. Amen. Kat napaypay suunay Apo nga kadagiti churches, kadagiti nga agdama, ado dagiti liability Apo. Uray tiyempo ti pandemic, agbalin kam kumalta nga asset in many areas of our life because that's your plan and your will. Kasapulan Apo ti tured ti pakinakam nga agapuken ka. Yes. Lord. Agsipod Apo ta kinatakrot kat saan mo nga inted no di kat kinatured iti panagserbi. Apo dito inaadal mi ita nga malem, conviction, firm belief saan ko mga mayak akar ti aligusgus mi Apo ti anyaman na sursuro. No di kat ti sursuro nga agapo iti Biblia. And we are convicted that the truth is the word of God. Amen. Kat Apo, agpaiso unay di quotation na mi kumalipatan, with God's word we can never go wrong. Yes, Lord. Isot mapa mi, Apo Diyos, iso iti buttoon ti panagbiag mi, iso ti kompas, nga isot surutan mi Apo, kat saan kamto nga mayaw-awan nga pulos. Tulungan na kami Apo nga mang-evaluate kadagitoy nga conviction nga ada kami, ta iso dayto iti mangiturong, it will guide us, manggwardya ken kastamet pagrukudan. Ket saan ko mga dete ko na tayo nga sub-standard ti pamati mi Apo. Yes, Lord. Taadot Kristiyano nga sub-standard ti pamati da. Dudiket di marukod ti pamati mi gapu iti saom. Idaydayaw da ka Apo dete nga mensahe ti panangaramat mo ti adipen mo. Ket no adu ka da kami Apo, ti awan iti right conviction na, mayakar-akar ti aligusgus me. Haan ko mga kasta, no diket, we stand where we believe. Amen. And we say, this is what the Bible says. Amen. Tulungan na kami Apo, agbalin nga natibker. Tulungan dagiti amin ang absat all over the world to stand with the Word of God. Continue to guide us, bless us, and protect us. We trust in you and look upon you for our future. Thank you for your love and faithfulness. For the rest of the day, keep us safe in the hollow of your hand. All these things we ask in Jesus' name. Amen.